Хамо, дорогая, ассаламу алейкум. Хош келипсиз вебинарымызга. Skyway Unitsky String Technologies Incorporated хакыда, технология хакыда вебинарымызга хош келипсиз. Саволарыңыз болса, мархама, тайырлап койып, ушу чатымызга язып койыңлар. Унга вебинар давамыда жавап беремиз, Худо халаса. Хамаларга, кушылганларга ассаламу алейкум. Ким записта курьяпты, хам ассаламу алейкум. Факат уша битта записта ям камчелик бульяпты. Сызга имконият йок савол береши учун. Агар савол берешингиз хохласангиз, мархамат онлайн вебинарда катнашингиз шарт. Масалан, мана хозыр ким катнашыпты, оларда бемалол шу имкониятыны бор. Саволлар болса, жавабыны олышыны. Записта курдыгонлар просто уша тагдымотыны курьяпты и бошкалар берген саволларына жавабыны иштияпты. Поэтому, агар хакикаттан сизни саволыңызга хали жавап чыкмаган вебинарымыз давамында, мархамат йозып туриңлар, саволларыңызны катнашыңлар вебинарымызда и бемалол уша хоттыржан болып, что нихоят саволыңызга жавап келди деп, мана уша тан оласыз, что вебинарда хакикаттан хар битта берилген саволларга жавап берияпмыз. Итак, біз давам кылыпмыз. Хоп. Мана хакикаттан кана машу чатымызда йозып куйынчылар, машу бізекі моделіміз, КВ моделіміз номыны нема, оны тезлігіні қанча кеча режалаштырылген, да? Қаны кім таниды, йозинчылар, білесізлер ма? Ассалам алейкум, Ахмад алейкем. Анвар аке, ассалам алейкум. Бахтиёр аке, ассалам алейкум. Татьяна. Хоп. Хоп. Қаны уша, қанака саволларын, канака номыны білесізлер ма? Канака. Skyway High Speed Unibus дейлады. Тез юрудығонына, тез, юкоры тезлігі білен, уша Unibus 500 километр соатыға тезлігіні ревожланады. Енді аслыда хозырча оны мана экофестивальда өткен сапар ақка-баққа юрадығында 20 километр тезлігіні ревожланген холос. Чүнкі ушадаги, Белоруссиядаги юлыны, трассасыны атыги 1 километр курулганлар. Чүнкі уша эрді майдонына 36 гектар, да? Уша шаржадаги 28 гектар. Шаржадаям, Белоруссиядаям бұны моделіні, узыны хакикы тезлігіні текшіріші үчін, шарайытлар йоглігіні үчін, уша Юницкий Анатолий Эдуардович, уша бошкалар уша, как это, ташкилотчылар, да? Улар кадырганлар уша джойны, қайырда, Белоруссияда мекі, Дубайда мекі, рухсат бераркен, 25 километр юлыны, трассасыны күріші үчін. Чонки тестлар, синовлар отказышы керак. Копчілік сұраяпты, қачон 15-інчі етап бошланады, қачон бізге дивидендлар берілады, қачон нихоят құрылыш біткізады деп, сұрап, да? Асоси талап 15-інчі етап түгатшыға, машу High Speed Unibus, машу расындегі тағдымыда күрдігонына, бұтынлай тестларны өткізішіні, синовыны өткізішіні, сертификация олышыны, да, қар томонлама текшіріп, рұқсатыны олып. Оны үчін авалы 25 километрлі юліні мана трассасыны құрушы керек, оны үчін машу аққа-баққа юрдігонын тестларыны синап құрушы керек, сен сертификация өткізіші керек. Енді машу құрылышыға, 25 километр құрылышыға, машу рұқсат берілді, білесізлер, да, Абу-Дабида рұқсат берілді, машу 25 километрлі ер майдонына ажыратылған машу моделіні, оны синовыны өткізіші үчін. И мана уже құрылышыға, уже құрылыш қақыда уже как худжатлар хамысыны таздықланген, и уже рұқсатлар берілген, и уша құрылмоқта ұшарды. Качон құрылады, тахминан бір ел кетаркен, білесізлер, хамысыны текшірішіге шыны үшін кімді сабыр тоқат етмай апты, качон құрылыш біткізады, качон 15-інші етапке ұтамыз деп, савол береді бөнларге мана, сізге жауап, камыда бір ел бор. Хоқласаңыз шошылың, хоқласаңыз шошылмай тұрың, бары бір, уша вақт керек, машу юлыны күріші үчін, машу моделіні текшіріші үчін.
Бұндан ташқары білесізлар, да? 15-ші етап бітказышы үчу. Яна канакашарт бор, махали лойха, камада учта, камада 10 миллиард долларге, ұшы реджалаштырыш, шартнама тузыш. Уша гуча, 15-ші етап бітказмаген хысобланады. Бұнге ем ұшалы оқыды, мана экофестивальді 22 октябрьді, ұзасылды 1 октябрьден бошлап экспо-дан да, ұшасына элон қылынады қайси жойларда, Машу Скайвей 1 махали лойхаларыны құрыл мокта элон берілады, айтылады, и мана уже қоттыржам, ұзыңызына, как это, команда азоларыңызге еткізіп берішіңіз мүмкін болады. Чөнкі көпшілік ем сұрайыпты, яна қайырды құрылады. Қандай қалып құрылады, агар хали бүтін лойға біт қазмайген. Хар бітті жой, да, масалан, бұрорты джихоз, синап құрышы, фойдалышы, сотшы олдында, қама экспертизасыны, сертификациясыны, тестлар синовыны ұтылышы керек. Мана бізді 15 этапларда бөлінген құрылышы давамында, мана уже 14 этаплар ұты бөлгенлер. 15-ші этаптан кейін бір қанча мамлакатлар уже күті аптылар, ұшардың құрылыш бошланады. Факат қозырча ең біріншісіні лойхалар үчін ең зорлігіні күдіріттілар, ең зорлігіні танлай аптылар. Хама шу пул көп келсін, ұша фойдасыны келсін, и албатта мана инвесторларге дивидендларем көпайтырсын, да, как говорится. Плюс көпчілік ұшаны көріп қызықтырсын. Так, қаны сіз маркасын айты. Дуара кәй өзіп көйді чатына. Айтып көйдің көйді. Йо, хакекеттен. Шуни үчін, мана 15-ші этап түгәтіш үчін, машу моделіні, да, тез юрудығоныны моделіні, 500 км суатыге ревожландырдығоныны, самолет бұлан тип-пәттен юрудығоныны, ұша моделіні авало сертификация үтші кера. Яна бітті зор нарса, зор яңгелек, білесізлар, қозыр экспо бұл япты, ұша Дубайда да экспо 20 нынче елда өткізіші керегеді, карантинге тұфайлы сұрылды. Біз ем ұшарды қатнаш япымыз, Беларусия стенді да. Беймалол көпчіліклер күріп, күріп, қызықып. Маншу еңедегі беймалол, маншу шаржаге борып, ұзыңғыз шақсан сена күрішіңіз мүмкін деп, тәклиф қыл яптылар. Тем болып білесізлер, маншу экспо деген тақдымыты, как күргізма, күргізмасы, халкару күргізма. Ярым ел давамыда болады, ол той давамыда болады. Бахор кеча, шуни үчін тасавур қылайлар, қанча көп адамлар, туристлар кел яптылар, ұшы Дубайге, албатты машу экспоге кірдылар, анча көп инвесторлар, анча көп давлат вакилларыны кел яптылар, да, Дубайге тұрымы кен, и ұша үчін қызықып, кіріп, айланып юрып, мана бізекі ям компаниямызны, машу лоғамызны, Юниски Стрин Технологисныки кашфиотларыны беймалыл қызықып, курса борса болады. Вот, масалан, хакиката, ялқанда Абу-Дабиныки давлат вакилларыны келіп, ұша келділар, да, давлат хакимиятыдан ұша вакиллары келіп, борып, ұзы шақсан ічеда юрып, текшіріп бұлды. Плюс эко уйларге кірді, білесізлер, Дубайда тақтадан қылынген уйлары онша қылынмайындылар, чүнкі харарат жүді дақша, бізікі еса шумчы дәрежегеча құлай, чиролі, экологик, как это, хараратке мослаштырылген, ічеда ұша хамысыны харарат мақул, да, ұшысыны, хама хавсізлі қойдалар йоя қылынген, ажойып, ұша мақсус технология бұлан құрылгенлер. И айнан мана келген мехмонларыны ұша эко ойыда ұчыраш епті, эко ойыда тақдымы тұтқаз епті, курсат епті, и кейін кем қызық епті. Машу шаржадеге құрылген Юникар, да, ұшасыны Скайпод дейлады, ұша Дубайдеге ұша номыны, да, Скайвейнеке машу моделіні, вот, рәсімді көрді ғонына. Ұшарды синап құрышыны үчін беймалу айланып үріші мүмкін. Тор 100 метрлі жой.
Беларуси дайса билесезлар, бір километрлі юлыны, да, бемол сау узокрок ян борса буляды. И ушайрда, бешта трассалар курылгандыр Беларусида. Ваянайкта оғыр трассасына курылмокта. Бердейса шаржада торта трассалар курылмокта, биттасы уже курылы бульды, битказ бульды. Икеншісіні уже апоралар ушлап трудыгонлар, нарсаларына койып койгенлар, да. Уша 2 километрли юларыны. И машусыны пассажирлар учен 300 метрли. Бемал ол, мана ким уша бор япты, шу этот экспо-дан, да, улар бемал ол бұны көріп тұрышы мүмкен. Плюс яна ким қатнашкенлар Integrated Transport Center дегенені, уша шунака давлат ташкилотыны, у айнан джаммои транспортыны пайдаланышы үчін бошқар япты, да, уша бошқар япты, парковкалар жоларыны, да, уша қайырды нема қанака, кемге рұқсат бор юрышыға уша транспортларда, кемге рұқсатыны йоқ, мана логистикасыны, да, Абу-Дабиныки, олар уша үчін масулиятлы инсонлар. Шуни үчін мана олар узы шақсан келіп, курып, танышып, борып келдилар, да, хурсан булдилар, тан олдилар, што хакикаттан мана уша сертификация утып булганыны, машу ям тан олдилар, хакикаттан машу транспортыны хавсыз, кулай, макул, уша Дубайда юргізушыге, уша тан олдылар. Мана сізге ям уша озгена расымларны көп койдым. Этебор бирсангыз, пастагены расым, айнан мана телевидениядан интервью бирдігонда, машу Скайвей хакыда чүнтір бергенда, бонматан уша телевидение, как телепередачаге, уша телевиденияда мана француз тілі, да, етказы берді машу шаржадаги, шу нарса курулу япты, шу транспортыны ишке чыкар мокчилар, да, уша фойдалан мокчилар. И мана сізге яна машу итебор берсангыз юклар ташагенаны, да, грузовой транспорт, и расымда мана атайлап уша ката, уша уз вагонда, модельда йозылгандар, 100 тонна километрге кутарышыге, опкетшыге, ингордон нарханы мана 1 доллар көп койдылар. Хар биттесіге холос атеги 1 доллар. Демак, хакекеттен ким бизнесменлар, ким анча көп перевозкаге ахка бахка кызык яптылар, оларге машу имкуният зор буляды фойдаланып, мана хам арзон, хам хавсыз, хам муша кулай юлары оркали, узыны юкларны олыш, юборыш, бах оказо. Тем более шунака катта мамлакатыда, катта бизнес билан шугылдыго мамлакатыда мана масалан, да, уша Дубайдан бошлап, уша Арабский Эмиратлардан бошлап. Хоп. Так, саволар бульса бима ол чатымызда йозуп куйилар. Біз технология хакыда гапырьямыз, агар технология хакыда хамысы чунарли бульса, балки дубликация хакыда саволар бульса, балки яна кана кадр янгиликларны ишткен сыслик, рус тілді чумадыңыз. Мархамат шуны ем юзышыңыз мүмкен. Біз иса давон кылыяпмыз. Плюс мана сізге уша яна уша айты масам бумайды. Бізні Юницкий Стрин Технологиста, уша инкорпорейтед яна уша Skyway транспортымызда асасан учхыл юна, ревожланыш учун учхыл юналышы бор, да? Шахарлар ичида транспорт, шахарлар аро тез юрыдыгонаны транспорт, ва юклар ташагонаны транспорт. Машу учхыл транспортларымыз буйча, машу ревожланямыз, да? Уша буйча как харакат кылыяпмыз, каш кылыяпмыз. Билсаңызлар, 16 хыл модельлардан, уже 11 хыл сертификат утылганлар, курылганлар, пассажирларны, юкларны, хамысыны сынап курып, оборганлар, текшерілганлар, да, бір қанча тақдымотларда курсатылганлар, жамы билсаңыз, біз 18-та қатнаштык, мана уже экспосыны 19-ші, Худо халаса нарги йылда инна транс, Берлиндаги тимир юлуны транс, тақдымотыны, кур, газмасыны, ин каттасыны хсобланады. Яна 3-чі марта қатнашса, мана уже 20-та шунака халкаро тақдымотларда, кургазмаларда қатнашты, да? Жамы мана 5-та трассалар Белоруссияда курылды, шаржада торта курылмокта уже биттасы тайор, икенчісіні уже битказышки якунлаш япты. Масаланда
Бу нәрсесіне мәне сізге қар елі экофестиваль деген жойыда, пайтларыда, байрам давамыда көрсетілуді. Емесіла мәне хай-спид юнибус мәне тез юриді бұныны моделіні, да? Ушасыны инотранста 2018 елді көрсетілген, 2019 елді ісі нәрге елді уже ким уже экофестивальді қатнашкен, Беларусиге борген, синап күрішіге, күріп түрішіге, уша модель ұнданам яңгілаштырылген, ұнданам, нема десам болады, как хар томонлама, яна авзаликларны күчәйтірілгенлар. Хам дизайн тарафта мана аэродинамичность, да, юқоры болушы үчін. Хавосыны тусык бұп кетмаслыгі үчін. Отак бемалу айланады, и уша хоттырджам, уша юра верады, да, уша моделіна. Именно халигина сизгает в куйгемен, уша петларда тезлигина и галма километр суатыге юрген холос, чунки трасса сыны узоклиги бір километр холос. Ходо халаса мана Абу-Дабида курылса, 25 километрли юлыны, уша эрде бемал олмашу 500 километр важланышыге харакат кылады. Кана уша чатыда йозып куйинчилар, билесызлар мы хозырча энь юкоры қанака тезлігі кеча транспортымыз ирішкен. Машу Белоруссияда текшірішіге, мана шаржада текшірішіге. Инг юқоры тезлігі изботланген, таздықланген. Машу юникар қайсіз тезлігі білен юрды. 120, тұғыр, 102 километр. Тұғыры ұшан бар әке өзді. 102 плюс өзгіні, мана 120-ге, ям өзгіні еті бормапты. Ұшасына нема үшін, чүнкі яна ұшы трассасыны 1 километр холос. Құды қаласа, ұзок трассасыны бұлса, тезлігіні ям қаттарок ұшады құды қаласа. Чүнкі асоси мақсадымыз, машу тез юрыдығын транспортымыз қылып, ба оны албатты экологик, қавсыз, ва арзон, да, пайдаланышы да арзон, құрылыш байты арзон. Имені сізге ұша яна тарықтан расымыны 2019 елда, күзда, яна 2 ел олды, машу как раз инді-инді машу бірінші босқы чутыдығынаны пускана ладышны работы, мана қаны, қандай юраркен деп, ұша ішларыны бошланды, да, бірінші ішларыны. Мана уже 2 елда анча көп ішлар қылынгенлар. Машу қозыр, масалан, карантин давамыда өзгені ішіні секенлаштырылген, да, тоқтамайген, бошке бизнесларда тұтқылген, вот, апката, да, юріпті, да, ұшасыны, ұша хай-спид, юнибус 20 километр юрді, а юника 102 километр кечәрі өзіна, шахарлар ічідегі, да. И мана ұша құды қаласа, ұжы машу харакатта 2,5 километрли трассасыны, оғыр трассасыны ішке чықарышыге. Инді, нема деген оғыр трассасыны? Маносы қанака, оғыр моделіні. Білсаңыз, бізді еңгіл моделеріміз бор, масына юнибайк, юнивинт, да, үкіл моделіні юникарники, кам одамлар үчін, и ұзы транспорт еңгіл, еңгіл трассада юрса бұлады, масына тоғылардайым, чоғылардайым, шахарлар ічі дайым, шына кақылса бұлады. Лекен көпірок пассажирларыны күтірі дүгонының, өпкеті дүгонының, ба юклар өпкеті дүгонының, оларға уже бітті еңгіл тор етмайды, оларға уже албатта қатта трасса керек, трасса тепада юрі дүгонының борда, трассадан паске юрі дүгонының борда, ұша үк қыл нәрсесіні бор, бітті трассада юрі дүгонының, үкті двайной трассада юрі дүгонының бор, масала. И ұшаге кара, мана оғыр трассасыны 2,5 километр ұзоқлеге білан, шаржада құрылмокта, ұжы анкеріне апору құрылгенлар, пакат ұшы типідегі ұжы көп көйші керек, да, өзгені үш қолды біткізішіге. И мархамат ұшарда грузовой транспорт и пассажирский. Мана, масалан, бітті юнибуста, қарқыл моделеріні бор, да, ұша он біттідан юнибус бор, ұша сақ күші, 24 күші күтірі бігонені бор,
И уларда сцепление деген бор, вагончикларге охша, поездке охша, бір-біріні боғланса боларкен, яны дегеніні бір мартадан, біргелікті 200-200 пассажирларыны бемало ұтып борады. Хар 5 дакикада юрса, тасавур кылыңдар, қанча көп пассажирлар бір суат ичида бемало хотиржам юра берады. Хеч қандай юл тұрбанчилікті пробкада тықылып қолмаса, бемало юра берады, да, ұшы нәрсесіні. Хоп. Енді мана я мұша бита нәрсесіні машу экспода, экспо-давомыда гитекс деген ұша күргазма болады. Ұша ярда Анатолий Юницкий, білесізлар, олар бізні генеральный конструктор, Юницкий String Technologies Incorporated, ұшанаки асосия генерал конструктор қысобланады. Ұша ярда Араб Эмиратларда гитекс тағдымоты да қатнашады. Оптимизация планетарной мобильности для будущего дегеніні. Оша мана қатты Османге чықшыге, мана бұтын Османге чықып, и машу бұтын ер шарымызны айланышыны мобильность дегені. Мана келаджак үчін оша айланып юрышыны. Ер атрофыда хоттыржам юрышыны оптимизация деген. Яхшылаштырыш, да, енгілаштырыш, да, яхшы тарафке өзгертіріш. Шу хақыда мана гаплашады, тандымот еткізі береді. Албатта, бізне транспортымыз хақыда гаплашады. Узы аслада бұ хар елі тақдымоты күргазмасы айнан информационы технология хақыда. Ушайырда мана қархыл мұтахасислар қатнашады, талим бойынша, кибербезопасность, киберхавсызлик, да, интернет чеда хавсызлиги хакыда, машу блокчейн хакыда, маркетинг, энергия, энергетика хакыда, да, мана транспорт хакыда. Холас қархыл мана сохаларда мұтахасислар қатнашады, етказы берады узыны маузаларны, и мана бусапар мана Гитекста, Анатолий Юницкий біргелікта, яна кім спикерлер бұлады? Google-дан, Huawei-дан, Virgin Hyperloop-дан, IBM-дан, Rolls-Royce, Reebok-дан. Уларны бітті қаторыда, Skyway хакыда хам гапырады. Масалан, кім сізге айтыпты? Бұй олғончылар, интернетті ұбу қыдым, полғончы-молғончы шуна кәдеді, аққа-баққа немадыр дейіп, Мархамат, айтып қойыңлар, находки шынака қатта гигантлар бұлан, мана Google, Huawei, IBM, Rolls-Royce бұлан біргеліктер, бітті қаторды, агар біз емон бұлганымызда, еуке елғончылар бұлганымызда, еуке күчсіз, да, ұшы ишончсіз компания бұлганымызда, находки ұны бошлігеге шу гитекс деген күргазмада, Мауруза матыны еткізіп берішіге рұқсат бері арды мекен. Шуни үчін кім сізге халиям ішон мастан ұбу деп гапырты, просто олар хали фактлар күрмагенлар. Ұбу интернет ғибатыге қарап, леген қақиката изботыны олмагенлар. Сіз иса, агар кімдіріне тәкліф қолмокчысыз, еткізіп бер ұша ішон тұрышы үчін емаз, машу одомлар ге туғыры үшін тұр беріші үшін, бемалыл машу фактыны айтшы мүмкін мәні, ең яқын свежі машу фактыны. Чүнкі хақиқаттан ұшайырда еткізі беріп, машу Юницкий String Technologies хақыда ғапыры, мархамат шаржыға бори, ұзыңғы синап көрін деп дейсі, тәсәвір қылыңлар қанча көп одомлар, қанча көп қатта инвесторлар шул оқыға қызықады, ваяна-ваяна көпірок, доқаласа бұйруқлар, заказлар, предзаказлар, бізге-ем құрылсын дейіп қылышады, доқаласа, үмет қылыяпман. Леген хақиқаттан тасавыр қылысаңыз, шу тақдымотыда шунча көп адамлар, тамаша бенлар болса, олардан кім Дубайда мұны қатнашы, бейім алол, Озгина юрып, мана чекада кичек масафодан кейін, уже хоттырджа машу узы кузлары бұлан шақсан синап күріші мүмкін болады. Поэтому уша худо халаса мана
Ишонаман, бую келаджагимизге, ишонаман, машу хакикатан зор лоухада, хатнаш япмыз, фахырлан япман, ишонаман, сіз ян фахырланасыз, акс холда уже давно бұны хакида ишитмастыңгыз, вебинарден хатнашмастыңгыз, хатнашканыңгыз учун рахмат, мехмонларын оп келишіңгіз учун, танишларыңгыз гайтишіңгіз учун рахмат, так, уша слайдыны. Мана сізге ям Люницкіні расымыны, 70-ке кірген инсон, хали я мана ішлаяхты, унге яна умры узок бульсун, дай бог вам здоровья, Анатолий Эдуардович, и спасибо вам за все. Благодарю, спасибо вам за эту за этот проект, да. И мана хакикатан шу шунча коп кашвейотларна кылып, машу асосисыны, машу транспортыны ревожланышыге анча харакат кылыяпты. Узыны, орзусыны хыянат кылмастан, таслим кылмастан, да, таслим кылмастан, не сдаваясь, мана уже турынчы синовыдан, не хоят мана амалге ошырышыге харакат кылыяпты. Агар саволарыңыз бор, мархамат, чаты да йозып куйынылар. Біз еса давон кылыяпмыз. Хо, мана Экспо Лимитед хакыда ям гап, аслыда 7 кунларге сурылды. Билсаңгыз, яна 2 кун колды, 21 октябрь гэча кылынганлар, үлгүргенларге, үлгүргенларны табриклайман, ким хали үлгүрмапты, фойдаланинлар. Чонки хакикаттан 4 йыл олдын, 3 йыл олдын олганларге, машу хозырдаги уша дисконты билан олса буларкен. Масала одди мисол, машу 1000 долларга стандарт пакеты да 28000-ты улушларны бирылды. Машу пакеты буйча 90000-та 84000-та импонентыны бор. 600-ге я масалан рассрочка бир денеге уша булса 42000-та улушларны берады. 600-ге рассрочкага олсаңыз, да, 6 ойга 100 доллардан булса, бемалол мана сізге 36000-та улушларны берады. Стандартный пакет буйча 11000-та берияпты. Фарк бормыки? 11000-та улушыны, ёки 36000-та улушларны улушыны. Масалан, ким хакикаттан мана сармайларга, инвестицияларга, акцияларга кызык япты, чун япты, молеви билим етарли болса, оларга машу факт узы еткази берсаңыз, хозырдаги имкуниятыны, оды пакеттан кора, учтадан баравар купрок улушларны, улушыге имкуниятыңыз бор, да, сармайы тиклап, ана бемалу, конвертируем займ оркали сізге улушларны берилады, уша улушларны эгаликке утказы, до халаса эртайын динге мана махали лоюхаларге фойдаланыш, курулыш бошланса, транспортымызны одамлар фойдаланыш бошланса, юл кырысыны, чиптасыны туляса, и уша, уша компанияге пульчыш бошланады, харадятларна алохыда, фойдасына алохыда, уша фойдасыдан 20% дивидендлар сифатыдан инвесторларге, мана сармайы тиклануфчыларге, тиклуфчыларге бемалол таркатылады. Улушларге карап, улуш мигдоры кам болса, дивидендлар камрок оласыз. Улушларны купрок болса, дивидендларны купрок оласыз. Шуни учун яна ва яна харакат кылыңлар, инди имкониятыңызге карап, лекин уша шуны келаджекке ям карап. Бары бир шу пул көйлекке, овкатыга, убу деп, масалан, юлкараге кетаркен, масалан, йыгылышларга, утырышларга, туйларга, ремонтларга. Амо уша нарсалар сізны келаджегіге фойдасына оп келтірмайды. Бу просто харкунлик харажатлары. Вақтынчелик сізге кафет бердігон харажатлары. Шу сармайы оркали иса, сіз анча коп келаджегіңізге имкуният очы бүрісіз. Ирта индіңе мана сабыр тоқатыңыз оркали, сабыр тоқатыңызге туфайли, машулы оқыге ишончыңызге туфайли, худо холаса дивидендлар олышы ңыз бошлагеніңіздан кейін курасыз. И агар камрок сармайы қылдыңыз, кейін уша апсусланмай, вай, купрок тикланса булар кейін дейіп. Шу берілген имкуниятыдан фойдаланышы керек. Мана 2 кун қолды шу берілген имкуниятыге, да, мана экспоге, лимитедге. Узыңыз білесізлар, да, мана
Бір қанча уже мемлекетлерден инвесторлар, сармайы қылдығынлар қатнаш яптылар. Узы машулы оқаны құрылышы үчін, 15-ті этаплар үчін, кәміде 240 миллион доллар керек еді. 14-ті этаплар біткізгенлер. Демек, анча көп маблағларны иығып, чаламала иығып, қаракат қолып, пандемияға, карантинге қарамастан, ұшы құрылгенлер бұнаршасыны. Тоқтамастан. Икта мамлакатларда мана, хам Дубайда, хам Беларусияда. Енді 14-ші этапке біткізішіге общий 50 миллион доллар керек еді тахминан. И мана 15-ші этапке 50 миллион доллар ям тахминан керек. Шының үчін қанча көпірек одамлар сармайы қылса, шынша тез рог біткізішін, құрылыш біткізеді. Ертарок пул топылса, ертарок бұны құрылады. Масалан, да? Енді, масалан, 25 километр юлыге пул топылса ям, лекен вақт ям керек бөледі құрылышыға. Лекен пул топылмаса, хам құрылмайды көр. Тұрып тұрады. Енді шонча көп пул тіклегенлер, қайырге шу пул кеткенлер дейіп, қар елі экофестиваль давамында бұны хақыда илон қыл яптылар. Білесізлер, мәне яқында экофестиваль бөледі, онлайн орқалы еткізі берады, кім Дубайда қозыр қатнаш япты, Дубайда іштілады шақсан, құрадылар шақсанда, қатнашыдылар шақсан, кемесе бормадылар, кеджумеса онлайн орқалы курса бөләркен. Өткен елді 6 соат дағымыда, қадам бай қадам, машу құсаботыны айтып қойгенлер, қылынген ешлары ел дағымыда айтылгенлер, қанча пол, қайсы іш үчін, қанча кеткенлер, қайырдан келді, қандай кетті, ұша саны подробный роб, ұша Анатолий Юницкий шақсан еткізіп бергенлер. Хамысы отчы кравишта еткізіп берілді. Кешкім, кешкімден кешінашта бекітмай апты. Шыны үшін айт яқын, қана қасау олыңыз бұлсаға, шубқаланышлар бұлсаға, бемалу өзейінлер, машырды жауабыңыз оласызлар, ұша сау олыңызге. Ем ашуеті берсаңыз, машырды ем расым көп қойдым, ұша Apple-ныки расымыны көп қойдым, чүнкі хакекеттан Apple бошыдан бошлагенда, учта инвесторлар асослаштырылген, да, ұшы Стив Джобс болан, и ұшы саны биттасыны, ұшы икеланы-пикеланы, ұзыны долесыны, ұзыны тікленген сармайсыны олып қойды, оп кетті. Ишон майман, бұмайды, оқшамайды дейіп. Қоғанлар есі мәне ревіжіленген. Енді мәне қозыр күріяпсіз. Apple хакекеттан анча олдыге қадамларда тұрыпты да, бөшке телефонлардан, бөшке техникадан құрамашу фойда, телефонлардан орасы да, компьютерлер орасы да. Хакекеттан қанча пул елдавымыда фойдасыны топияптылар. Мәне шубхаленгенлер, икеланы дегонлар, мәне сармайы қылмай дегонлар. Қозыр асуслан япты, вай, ұша пайтта фойдалансан бұлар екен. Skyway есі құддашына көм көнен. Хама транспортларынекі ең зор авзаліклар біттасыдыр, мана бітта ұша технологияда олынгенлер, ұзычыге олынгенлер. Ең зор авзаліклар хама транспортлардан ұзыге ұзы оп көйділер. Хама тарафтан мана имкониятыны берділәр. И бем алыл мана сізген сармойы қылышыңыз мүмкін. Тем более білесізлер пакетлер қарқыл. Шартмас, агар сізді 1000 доллар, 10000 доллар, 100000 доллар ең бұлсаян, лекен шулы ұқаға ішон япсіз, ва келеджакта шулы ұқа орқалы ұзыңызген фойдасын агар топмопчысыз, мархамат кежумасын стандартны елі 100 доллар ойыға ұшы расрочкісін олып, қадам ба қадам тіклап, мана бемалу ұлса бұл аркен. Енді ұзыңыз білесізлер, шынасызлар, көпірек ұлышлары болса, ертайындеге дивидендлардан көпірек фойдасын оласыз. Агар құды қаласа мәні биржеге, халықары биржеге чыққанда, IPO чықарылғанда, қар бітті акцияны ке номинал нарқыны 1 доллар бүлгенде, машы ұлышларыны акцияларге алмаштырып, анчада қыматрок сотсаңыз бұларды. Өзіңіз мәсі брокерлер орқалы, да мана құдды мана Өзбекистондегі биржада қанака қылыпты, құдды ашынака ұша биржада ям қылынады. Өзіңіз жұмасаңызлар, брокерлер борышын тұрды бұнда, ұша шақсылар олар бұны ішонады бұнлар олар, біледі бұны мұнтахасислік оларыны ке, масалан, шын тұр береді сізге я, ердамлашады. Ұшаге я мозгіна сабір тоқат болып, ішоны
Мана яна илоджу буручи, яна сарма йоколы фойдалани. Тем более бузор нарса, масала мана менде бронзовый уровень бор, да? А тагида хичким олмагандар командамдан. Мен бимало уларге утказып, совга кылып, ушарды кабинетиге кырсаңыз, инвестировать бор, подарить бор дегенин. Сарма йоколыш, совга кылыш дегенин жой бор. Ушарды бимало уша подарить деп, имейлыны йозып, уларге утказасыз. Уша кшиса, агар ундаям уша кызы кувчанлары, шериклар бульса, бемала уларге ям соға кылса боляркен. Ма замана кылдык, бір-бірге утказдык, мана кимге керегеді, мана фойдаланды. Шуна кам конятыда, мана ик кун колды. Фойдаланийлар, кимге хали айтмадын, гыз, ёки ким кымат айткен иди, мана мархамат, уша бірхыл пулеге, бемала ул мана учтадан барабар купрок, улушларны пакетыда олса боляркен. Хамысыны шахси кабинетингізге етарли малымот бор. Кана уша слайдлары? И... Берді яна бітті слайд бүліші керек еді, кәлі кеткен. Уша Forbes үчін, уша демокчі едім. Forbes үчін. Марозаматын етказы бергенлар, реферальный сылкалар хақыда. Қайрды уша мақол кетті. И, қайрын бүлді. Хоп, ушасыны демокчі ма? Аджойып. Хоп, хоп, хоп. Уша, маарузасыны етказы берді, қандай қылып, реферал система орқали узыны бизнесіні реводжиланса боларкен. Хам одамларге қолай болышы үчін, хам компанияге қолай болышы үчін. И уша кші, машу, Skyway Unitsky String Technologies Incorporated, да, уша коммерческий директор, да, уша сот учу, маркетинг учу, джавабгер, масулетли, бошлик, да, деса болады, ой, тут поябты. Ең біріншісіні мана еңгілік, осонлик, мана простата деген, осонлик бүліше керек. И екіншісіні, машу, рыночная, как конкурентоспособность, да? Машу хозыр даги ихты сюда йоты, да? Хот тырджан бошкера кабачылардан кура, анчаку пазаликларге эге бүліші керек. Агар хакекеттен сізні махсулотыны, йоке сізні хызматыны, машу иктасыге бемалул джаво бір япты, ушаге карап реферал сылкысыны кылсаңыз, хозыр бір қанча мана білесізларда, компанияларда фойдалан япты. Масалан, телефонды ямшына каборда, бұны мана етказ, переводлар үчін, машиналар үчін ям адашмасанда, олар айты яптылар, мана кем сіз таклиф қолдыңыз, сізге, узыңызге мана наргис апарге орзанрок компонент болады, чигірмі болады. Анча көп мана тармок бизнеслар хозыр пайду болу яптылар, да? Анча көп мақсулотларына айнан тармок бизнес оркалі қол яптылар. Яқында, масалан, психология бойыча китобыны оқып чықып, ұша соты болып интернетта. Олар айт яптылар, агар сіз ұртоғларыңызге шу китоб соты болышы үші ұзыңызны сылқысы, реферал сылқысыны жонатсаңыз, олар олынген китоблардан ұша, ұша нархыдан сізге ем ұша шөті де топланады, сіз ұша пулыдан фойдаланышыңыз өнке, яна башке китобларына сөті болушыңыз үшін. Анча көп кешбек, межбек оқшап нарсаларыны бор. Масала немадыр сөті болдыңыз, сізге яна ұша малым бір сумысыны қайтырылыпты. Хархыл тизимлар бұл яптылар, одомларге, харидорларге, хайотыны еңгілашыш үчін, ба ұша фойдысыдан, мақсулот соты болышыдан құрсан болышы үчін. Имана хакикаттан реферал система бойыча, хозырдегі дүниода көпчілік ең самарали дейіп қысобланады. Има салан мана кім қалек білмайды, бізді я маркетинг план бор, ұша маркетинг планге кара білесізлар, партнер бор, партнердан осон, сіз просто шартнама күл көйіпсіз бұлды, ракобат
бардош, конкурентоспособность, да, рахмы. Консультант, лидер, мастер, эксперт, топ-эксперт, скай-эксперт. И билесезлар, мана даже бір галекта, мана скай-эксперт бульсангыз, бірденеге бір ярыми доллар ян бонусына келешімке. Эксперт бульсангыз 500 долларли, топ-эксперт бульсангыз 1000 долларли. Бемалу ұша пулеге, ұша пулеге ярашар, узынгызге хоттырджан айфон мы, яна телефон мы, компьютер, ноутбук мы, осангыз буляреке. Хохласангыз, яна сармай осангыз буляреке. Маносы қанака, мана сізге хар дәрәжеге көтергеніңізді, лавозыда көтергеніңізді бонуслар ян берілады. Ва ұшын структурыңызге чүкірлігіні ян, ұшаге қарап ян ажыратылады ұша бонусларыны. Біріншісіні білесізлар 15% болса, ұша мастердан кейін ұжы 16% болады. Ва біріншісіні ағар масалан консультант ұзы... 6 линия геча, 5 линия геча ол япты. Уша бонусларыны лидердан, мастерлардан вайу хорге кетіп, чукорок-чукорок она 19-й линия геча хоттырджам уша бонусларыны олса боляркен. Поэтому, мархамат, агар узынгызды танишларыңыз бор, тармок бизнеске қызыкенлар, мархамат, шу нарсасыны ям чуныб, қызыкып, урганып чықып, шахси кабинетіге текин регистрация ұлтып, Машу маркетинглан бор, чунып, жуда осон чунтур берілгенлар, жуда ингил ва самарали деп хсоблайман. Хакикаттан машу ушаге кара, хам одомларге яхшылик еткази берешу инвестиция кылып, машу бизнесыны, машу транспортыны ревожланышыге ярдамлашып, худо халаса Узбекистонда пайду булышыге ям роль уйнап, да, бор калы ям савоп иш кылып, дуньоге, аузы мамлакатыге, обхавоге, экологияге, одамларге, чүнкі әнші көп одамлар дейлік, мана самолетіні күрік япты, ұзуке борышмайдылар. Бердейсі құттыржа мана 7-15 метр масафода құттыржа мана ер үстуда юра верады, хафсізлігіні тән олынганлар. Плюс мана тезлігіні яманчы көп бизнесменлар Ташкенге дейлік борса, водейдан Ташкенгеча, мана 4-5 сағат кет япты. Катта тез юрса ям, ауша жареманы гайыны ям, күркмаса ям, да, ұзыге үшінса, құдоге үшінса. Бары бір, 3,5 сағаты да етіп борады. Агар масалан Skyway құрылген болса, құдо қаласа, атеге 45 дәкіқа, 1 сағат қолыз, ұша беймалу етіп борса боларкен. Нархыны есі, мана автомобилден құрайам арзанырок бүлішім ке. Самолет тезлігі, автомобиль нархыны, хам құлайлігіні. Хам чиролигіні, хам хавсізлігіні, хам экологичнісіні. Хар тому олама карасаңы шунча коп азаліклары бол. Хам мана бұны расым ям яшы күраман, еті бол бірсаңыз бірді. Хам мақыл моделлардан, мана 11 асоси моделлардан, 6 асосисіні мана бірді күрсатылды мана юнибус, high speed юни, тез юрадыгонаны юнибус, да, юнивинт, юникар, яна юнибус, яна юникар, ваузокты ям юникар. Ушысыны. И оды машинасыны. Дұрып күмәне сізге. Күрсәт шы үчін. Кем масала мана Беларусияге борғанлар, шақсан күзлары бұлан көргенлар. Вот ұша тән ол яптылар, што хакикаттан машу бор екен дейіп. Борғанларге ұша команды ян тез-тез күпа япты. Чүнкі олар ұзы күзлары бұлан көргенлар, борғанлар, демак алдама япты. Ұзы рәсімге жүшкенлар масалан. Көпчілік есі мәне рәсімні күрсәті бұ компьютер график мә дейім шөп қолан яптылар. Аңчы көп одамлар тұрыпты, үйчі дайам тұрыпты, видеоларын ем күрсәті емді. Демәк, халегені дейлады күт орге тор дүнио, кенге-кенг дүнио. Агар одам іш онмайды, ұ сізге мәз, ұзыге іш онмайды бұ біріншісіні, икіншісіні ұның характері шынака. Хар біттен әрсасыны опоқ бұлсаға, ұша йомонлігіні күдіріш, бұ характер. Уша удумыны сіз ішін тұрышыға анча көп вақтыны, құватыны әжіратса, ған бе фойда болады. Ондан көрі сіз бошкеларге бұны еткізі берейін. Мана телеграм орқалы анча көп удумларге қозыр бана птичка-птичка көп қойып, біргелікті 100-та, 50-та ям сообщение жонатса бұл аркен мана 100-та кішіларге, 50-та кішіларге, күніге мана жонатсаңыз, делік туйларге чакырсаңыз, камады 200 кішіларыны чакырасыз көп. А сіз құддашына кі тұйларге бүгіндегі қорыны еткізі бірішіге қорыны түйгіз үшіден көра, әртендегі келәжегі үшін ем үмкөнетіні бері верей, жонаты верей, машурасым жонатын, видеосыны жонатын, бошкерасымны ем жонатын, Дубайдегі мәні
қылынгенлерім, расынлар видеолар әнча көп бор. Жонады, машыл ұқыда қатнаш япман, фахырланаман шу қатнашымда, сармайы қылгенімда. Құлды қоласа Өзбекистанда ем құрылады. Иш онаман, күті япман, өмит қыл япман. Ұшасыны сіз ем қызықсаңыз, мархамат сізге еткізіп бераман, күшінтіп бераман, нема қылса бұларкен. Шу транспортын Өзбекистанда пайда болушы үшін, вашу транспорт орқалы өзіңізге, чүнтағыңызге пул түші үшін. Мана ұша айт епті, Анварге, автомобиль юнибуске ета олмаген. Ұша қақиқатан. Чөнке тезлігіні тез ревожлан епті. Олай, хеч қандай құрылышы үшін обхау, иқлим, манзарасыны тусықлары ек, да? Хот түрджем любой жөйді өтті борса болады. Автомобиль қар қандай жөйді өт олмайды. Самолет қар қандай жөйді түшіп, күтарып, ұша бұмайды. Ал оқыдығы жөй аэропорт құрылышы керек. Худдашынака железный дорожки, мир юларыны транспортыны үчен. Берді иса қот түрджем любой жөйді құрылса боларкен. До қаласа, қачан Өзбекистанда бұны құрылыш бошланса, хакикаттан қопчылық қызықады, құшылышыға харакат қылады. Айныксы мәне 15-ші етап туғатышке яқынлашкенда, көресізлер, анча көп адамлар үгіріп чүкіп, мен емуші сармайы қылай, зор екен, бор екен, ишоншлы екен, дейділер. Беке оларға әжеп өпті, олар ұша дисконтыны, ұша кішкене дисконт бұлан оладылар. Чөнкі өз вақтыда ишонмагенлер. Лекен, агар оларға қали, ям, хозыр, сіз еткізі бермадыңыз, кейін еткізі бергеніңізді, олар албатты дей вереді. Немәге менге ертарок айтмадыңыз, немәге ертарок чакырмадыңыз, ұша пайта айткеніңізді, сіз бұлан бірге тип-петін олганыңда, анча көпру құлышларына оларды, қаттарып дискон бұлан оларды, мұша сарма етіклагенімді, дей вереді. Ондан күрі қозыр айты верін. Ерта ендіңге қачын сізді құды қоласа пүл түшіш бошланы вереді, бұл қандай қылып, ақ әлігені транспорттан кел епті сізге айткамын көп, өзіңіз қоқламадыңыз көп, дейсіз. Поэтому қозыр мана имконятыңғы бор, фойдалан ей, мана экспо лимиті тұшысыны, лимиті дегенін чеге араланген, мана, яна екі күн қолды қолос, фойдалан ей шу имконятыны. Шу транспортыны қам ревожланышыге ердан бересіз шу орқалы, қам өзіңіз кабинетіңіздегі, командыңіздегі одамларыны доқыласа көп айтырасыз, қам шу орқалы одамларге шу малымот еткізі беріп, имкуниятыны бересіз, өзіні молеви вазиятыны келеджекте яқшы тарафке өзгартырышы үчін. Қар томолымы авзаликларына, фойдаланинар. Біз іса, бүгіндегі вебинарымызны тұғат япмыз. Бүгіндегі қатнашушчыларға қатта рахмат. Мина дорман. Келішіңіз үчін, ұнытмағаныңыз үчін, қатнашкеніңіз үчін, өзіңізге бір сөт вақт аянмағанлігіңіз үчін. Спасибо большое. Сізлерге қамаларға саламатлік, бақт, қуғынш тілаймын, омат тілаймын. Соғылу.